Ja siis teemegi niimoodi, et meil asi algab peale. Mind kuuldakse, mind nähakse, mingil hetkel ma võtan oma pildi eest ära ja hakkan siin teile natuke seletama. Räägime sellest Skyway'st, mida ta endast kujutab. Paar sõna. Andke mulle märku, kes on esimest korda kuuleb üldse Skyway'st. Olete te kõik juba. Sellist ei ole, aitäh. No tore. Nii et ma räägin siis aktuaalsetest küsimustest ja viimastest uudistest. Ehk siis asjad on küll nüüd niimoodi käinud, et on kõvasti asjad on edasi läinud. Ja nüüd, kui me vaatame, mis meil siis on, kõige aktuaalsem üks objektidest on olnud viimasel ajal, see on siis Ökotehna park, Marina Gorka, kus on 60 kilometrit Minskist eemal, kus toimub siis ütleme sertifitseerimise trasside ja kogu selle infrastruktuuri välja ehitamine. Ja sisuliselt me, kui kes investeerib ja üldse investeerimine ja toetus käiki selle objekti nimel. Kuna need aktsiad, mida me saame, need on pandid ja me neid kasutame ära ja nad muutuvad, ütleme, nende väärtus tõuseb võrreldes sellega, kuivõrd hästi liigub edasi see objekt seal. Nii et tuleme natukese hiljem selle asja juurde, aga praegu ma võtaks ja hakkakski rääkima teile Skyway'st. Nüüd, mis on Skyway? Skyway asutaja ja selle, noh, ütleme, autor, ehk siis Taeva teed on Anatoli Junitski. Noh, teda võib nimetada Valgevene-Vene uurija teadlane, konstruktor isegi, ta ise armastab rohkem öelda, et tema on konstruktor, lapse põlvest saadik juba, kui ta sai igasuguseid aukirju ja autasusid selle eest, mida sa seal leiutas huvitavaid asju pioneeride majas omal ajal. Siis sisuliselt ta on mitme saja, no ütleme niimoodi 140 autori, 140 leiutise ja autori tunnistuse omanik ja üle 200 või 200, siin on kirjas 200, tähendab, aga ta on üle 200 teadustöö autor või kaasautor, mida on ta teinud, eks ole. Ja seoses sellega ongi jõutud nii kaugele, et on tehtud mitmeid uuringuid. Ma natuke klüpsesin kõik üle, üks hetk. Ja on jõutud sinna, nii et on leiutatud võimalus ja on välja töötamisel linnatranspordiks kolm põhi sellist suunda transporti liiki, ehk siis linnatransport, kaubaveo transport ja ülikiire transport. Linnatranspordi kiirused on kuni 150 km tunnis, olenevalt sellest, kus kohas ta üles pannakse ja kus kohas teda ja kuidas teda eksploateeritakse, millised on vahemaad jaamade vahel, et kas ta jõuab 150 km tunnis, aga noh, ütleme, arvutused näitavad, et keskmise linna keskmiseks kiiruseks võib olla liikumisest punktist A punkti B, saab olla, kus vahepunkt on veel C, D, E ja mis iganes O näiteks, võib olla kogu kiiruseks on 80. Kui me täna liigume linnas oma kallite autodega, ja siis ma võin teile, noh, ütleme, siiralt öelda, kui te ise jälgi, mina jälgin seda, et minu tänase auto sõidu kiiruseks ma sõitsin üle 40 kilometri täna, aga keskmine kiirus oli 38 kilometrit tunnis. Ja kui ma Tartu maanteele sõitsin välja, ma elan Rae vallas, siis noh, ma natuke vajutasin pedaali ja sain sinna 40 kilometri kiiruseks. Sõitsin natuke 100 üle 100 paar kilometrit ja siis ma saingi sellise keskmise kiiruse tähendab. Nii et see on suhteline arv, aga kui see on 80, siis on see hea näitaja.
linnades kõik see kiirus on märksa madalam. Kui me nüüd räägime kaubaveo transportist, siis keskmiseks kaubaveo kiiruseks, transporti või kauba liikumise kiiruseks on sisuliselt 12 km tunnis. Venemaal on see veel aeglasem, seal on ta 9 km tunnis. Aga keskmine maailma, see Euroopas on 12 peetakse. Ehk siis see tähendab seda, et ülimalt aeglaselt kaubad liiguvad. Aga selle transporti, noh ütleme, trassil olemise, ehk siis transporti trassil olemise kiirus on võib olla kuni 120-150 km tunnis. Kus juures üks kaubaveo rong meie mõttes võib vedada kuni 20 000 tonni kaupa. Ehk siis see on, noh, kui võrrelda, siis on 1000 rekat on ühes sabas ja seda veetakse mööda, noh, seda trassi. See on tõsine sõna, sinna tuleb jõuda ja sellega laheneb terve rida probleeme mitmes maailma osas, kaasarvatud meie kallis Euroopa riikide, noh, Euroopa mandrid. Ja ülikiire transport, see on nüüd eriline transport, too on siis liigub kuni 500 km tunnis, sisuliselt ta saab ka kuni 600, aga nagu rong või ütleme mingi transporti liik hakkab üle 500 liikuma, siis on seal eri litsenseerimise, eri sertifitseerimist tarvis teha ja selles mõttes piirduti praegu esialgu 500 km kiirusega. Ja see siis võimaldab noh, sõita suhteliselt hästi, kuigi ta nõuab ka siis teatud trassi, liiklustrassi olusid. Need noh, ei saa olla sellised liiga noh, sellise järsu kurvega tass ei tohi olla. Seal on oma 20 kilomeetri kurvega saaks olla trass, siis ta saab liikuda, aga noh, ka muidugi väiksema kiiruse kui 500 km tunnis. No nii, ja need on kolm pea sellist liiki ja nüüd on välja töötatud eelmise aasta maikuust on sellega tegeldud, on veel üks kerge transportiliiki, ehk siis unibike, need on unibussid kõik, unibus, unikaar ja nii edasi, aga see on unibike, ehk siis nüüd ka kerge transportivahend, ta ei nõua nii palju või nii tugevat, ütleme, konstruktsiooni, ta liigub kuni 100 km tunnis saab liikuda ja üks kuni 5-6 inimest on praegu mõeldud, noh, 8 maksimum, praegu käib jutt, kuidas ja millised hakata tegema siin just sertifitseerimise ajal ja too on siis mõeldud selliste turismi, siis ütleme, selliste meelelahutuse ja tervisliku trassi välja ehitamiseks või selle klastri välja ehitamiseks. Ja liiklusvahend oleks siis üks selle klastri põhielemente. Sellesse klastrisse saavad kuuluda turismi objektid, kultuuriobjektid, arhitektuuriobjektid ja loomulikult ka meelelahutusobjektid. Ja kaasarvatud siis teenindusobjektid, kõik, mis on kaubandus, toitlustus, mis iganes. Nii et see on praegu päris huvitav sõna ja sellel ei ole sisuliselt erilist konkurentsi, sellepärast ongi võimalik seda suhteliselt väikse vaevaga ja huvide konflikti no, praktiliselt puudumisega. Ta võikski olla selline ja seda peetaksegi praegu sellise alustamise projektiks, ehk siis no, pilootprojektiks võikski olla selle pealt üles sisse minek Skyway tehnoloogiatega. Nüüd, kui me lähme edasi,
Nii, kuulda mind on, okei. Näete, siin on hästi näha, et transportsüsteem, uus infrastruktuur. No vaadake, mis põhimõttel see transportisüsteem on uus infrastruktuur? Ta on kõigepealt sellepärast, et see tähendab trass, kust läheb läbi Skyway transporti liin. Too on ise ka võimalike teiste vahendite, noh, ütleme nii kandja. Näiteks üks tugevatest sõnadest on siin see, et me oleme sellises ajastus, kus on internet praktiselt oma piirid saavutanud. Mis mõttes? Energia mõttes. Küsimus on selles, et edasi kanda rohkem ja intensiivsemalt ja paremas kvaliteedis infot on tarvis minna üle uuele infokandjale. Ehk siis raadio ja võimalike eetrilainetega seda on ülimalt raske lahendada. Tohutud energiakulud lähevad selle peale, sellest täna veel ei räägita, kuigi spetsialistid seda teavad. Ja kui me lähme ja kui kasutusse võtta, aga sinna kõik praegu liigub, asi on takerdud ainult selle taha, et nende kaablite, valguskaablite vedamine on ülimalt kulukas ja kujutage nüüd ette, et ehitatakse ja alustame Skyway trasside ehitamist, see on ju puhtalt nende kaablite vedamise infrastruktuur. Ja ehk teisi sõnu, ühest punktist teise punkti veetakse trassi, liiklustrassi, transportitrassi ja too annab ka võimaluse kohe läbi vedada ja läbi panna ka valguskaablit. Nii et see on hästi tõsine sõna. Kinnisvaraobjektid uus infrastruktuur. Mis mõttes? Vaadake, küsimus on selles, et tänasel päeval kõik need asumid, mis on tekkinud linnade lähedale või kuskile mujale, noh, nad on mingil määral just tekitandki sellised transporti, ehk siis liikluse ummikuid. Inimesed üks õhtu liiguvad välja, hommiku liiguvad sisse. Päeval veel eegeldavad sinna siia nende oma asumite vahet. Nüüd ääremaad, võtame selle meie väikse Eestima, ääremaad on muutunud tühjaks, miks pärast? Sellepärast, et kõik on läinud linna, välismaale ja nii edasi. Ehk teisi sõnu liiklus on takistatud, no bussiga saab liikuda, autoga saab liikuda, kõik on ülimalt raske. Aga vaadake, kui hakatakse trassi ehitama, kus võimalik kiirustrass on siis 500 km tunnist, me saame poole tunniga ühest Eesti punktist teise. Täna ei liigu sellega ka kesklinnast kuskil ühtegi linna osasse sellise poole tunniga. Ja siis ütleme, Võrumalt tööl käimine kuskil mujal on ülimalt lihtne. Ja mis kõige lihtsam, keegi ütleb, et no jah, räägi Maslav, et palju see pilet siis maksta saaks. Ma teen teile sellise näite ainult, et võrdlusanalüüs näitas, et Moskva ja Peterburi vahel on 800 kilomeetert ja Skyway pilet maksaks 240 rubla. Mida see tähendab? See tähendab seda, see on paar-kolm euri, kui näiteks harilik pilet seal maksab, kiirpilet küll, kiirrongi pilet maksab 4000 rubla ja lennuki pilet maksab sama palju. Nii et me võime oletada ja noh, ütleme, ennustada, milline on siis meil, ütleme, ühest Eesti piiris teise piiri sõitmine, ma ei tea, seal poole tunniga, noh, maksimum tunniga, mida seal maksma võib minna. Ja loomulikult kiirustrassid saavadki olema selleks, noh, ütleme, selliseks artriks, mille kõrvale hakkavadki siis tekima tulevased asumid ja miks ka mitte tulevased klasterlinnad, ehk siis asumite klaster ongi teatud mõttes mingisuguse liin linna või siis, no jah, ütleme, sellise aluseks. Ja, nii et siin on ka kinnisvara, ka on palju, palju arenguvõimalusi. Tootmise uus infrastruktuur. Vaadake isegi see, et kui me vaatame siit praegu, kui palju metalli läheb kogu nende struktuuride välja ehitamiseks, ütleme nende, siin praegu neid pilte ei ole, sellised nokas või needki mastid ja tegelikult ütleme need, siin on praegu betoonis selline alus, aga sisuliselt on nad kõik metallkonstruktsioonid ja suuremas osas kui betoon. Ja see tähendaks seda, et hästi palju tööd tuleb metallkonstruktsioonide tootjatele, kuid see on uus tehnoloogia, uued
sertifikaadid peavad ettevõtjatel olema ja nii edasi. Aga tööd saab olema, ma kohe väidan teile, et hästi palju. Ja loomulikult ka palju muid selliseid teenivaid struktuure selle trassi teenindamiseks. Nii et see on ka, noh, ütleme niimoodi, tulevase arengu üks tugev sõna. Siin on kirjutatud, et tehnoloogiline laad või tehnoloogiline ajastu kuues. Ärme täna räägime sellest, mis on viies. Viies oli internet ja transnet, ehk siis on siis uue majandusliku arengu aluseks. Transnet on siis, ütleme, sellise transporti ja internet oli informatsiooni, aga materiaalse, no ütleme, sellise materiaalsete vahendite edastamine, seal kaasa arvatud ka inimene, on siis transnet, ehk siis transporti arengu ajastu vähemalt 50 aastat on ees seda tugevalt sellist, no ütleme, pöörangulist perioodi. Ja edasi hakkavad need tehnoloogiad juba hoogu võtma, aga 50 aastat on meil tugevat tegemist veel. Nii et tehnoloogilised laadid siin on, ütleme, alates esimesest, noh, käime need läbi. Esimene mootor, tekstiilitööstus, teine oli metallurg ja raudtee, kolmas oli elektrienergia, eelmises sajandi esimene pool. Siis algas keskelt 40 aastat lõpust, algas nafta, keemia, autoehitus ja lennundus. Ja viies oli siis virtuaalreaalsuse interneti, ehk siis igast võimalikud mängud, internet, nutiseadmed, nutitehnoloogiad, ehituses ja nii edasi, nende areng ja kaasaegne transport on siis kuues, ehk siis transnet on kuues ajastu, kuues laad. Ja minnes edasi, et see tehnoloogia saaks arenema, ülimalt oluline on see, et teda saaks kasutada, kõigepealt peab olema ka sertifitseeritud. Ja oot sellepärast nüüd alustatigi 2014. aastal, kõigepealt alustati ehitus Saulei lähistel. Kes teab, kes ei tea, kahjuks tänu sulgudes sellele Rail Baltica tekkimisele ja ta läheb ka sealt kuskilt Saulei lähistelt läbi. Aeti sealt, juba oli rendi leping, oli selle tehnopargi ehitamiseks kuskil 8 kilometrit eemal Saulei lennujaamast. Ja siis järsku president leidis, et seda ei tohi teha seal. Aeti välja Junitski kogu see seltskond ja konstrueerimisbüroo oli sunnitud, noh, kõik oma asjad üles tõstma. Ja kõige lähemale nad saidki kolida Valgevenesse Minski. Ja õnneks oli seal, noh, vähe veel midagi tehtud, olid peamiselt ainult maaeraldused ja maarendi lepingud 20 aastaks olid sõlmitud Saulei kohaliku omavalitsusega. Need kõik tulid ühistada ja siis, noh, leiti veel, seal hakati norima, et kuidas need rahad on sinna tulnud ja nii edasi. Olete lehest ilmselt lugenud, kui ei ole, siis, noh, ütleme, mingi kord ma sellest võin rääkida põgusamalt. Aga fakt on see, et sisuliselt sai elulist sellist teostust alustatud Minski lähistel Marina-Gorka, see on 60 kilometrit Minskist. Seal siis alustati eelmisel aastal selle ökotehnopargi ehitamist, kus juures imeline on see, et ülimalt kohaliku omavalitsuse inimesed tervese volikogu said ülimalt õieti ja kiiresti aru, et seda projekti tuleb toetada. Ja roheline tee anti sellele, nad said aru, mida see tähendab nendele ütleme, sellele kohale, Marina-Gorka kohalikule elule. Võiks öelda niimoodi, et see linnapea ütleb niimoodi, et kui midagi muud ei ole, siis ma võin teile öelda, et kinnisvara hinnad on tõusnud 2-10 korda olenevalt sellest, millisest kinnisvarast on seal juttu Marina-Gorkas. Aga ta ütleb, et ka meie kohaliku omavalitsuse eelarvesse on hakanud laekuma tõsiseid rahasid ja see on tugev sõna. Me peame toetama seda projekti ja nad ka seda teevad. Ja kus juures ütleme, selle ekotehnopargi kõrvale on eraldatud veel üks maa-ala, kus siis hakkab toimuma sellise, ütleme,
katsetus tehase, noh, ütleme, seadmete tehase ja sõlmede tehase ehitamine. Nii et see protsess seal liigub edasi. Nii et noh, siit on mõned pildid, et see on Marina Gorkas, kuidas sealt Marina Gorkas saab liikuda siia sellesse tehnoparki. See on see märk, mis oli sinna pandud. Ja nii seal alustati, maa oli kõik üles songitud. Ja siis alustati selle ankruhoone ehitust. Ankruhoone on seal eespool. Näiteks see on see ankruhoone on... Võt see on see ankruhoone on siin. Tema konstruktsioon on siin. Ja see on linna transporti trassi sertifitseerimise trass. Seal lõpus on teine ankrumast ja edasi läheb veel 15 kilometrit kiirustrassi ehitamist. Aga seoses sellega, et näete, siin on 24 tugi masti üles pandud, nii et see ehitus seal käib. Ja siin on see konstrueerimisbüroo seltskond. Tänaseks on neid üle 200, siin on natuke alla 100 inimese või 120 on siin kirjutatud. Noh, siin on alla 100 inimese koos praegu oli. Aga sellel hetkel oli juba eelmise aasta novembris oli kuskil 150 ja ütleme, veebruari kuus oli juba üle 200. Ja seal on viis põhi osakonda, kes tegelevad mitmed noh, igasuguste võimalike suundadega, mis peavad seal olema. Projekteerimisega ja 15 eri konstrueerimis üksust on seal. Ratas mootor on üks selline võtme asi selles projektis, ehk siis kes on varem näinud võisid jälgida, et selle rata või selle mootori, mis liikur, ütleme selle rataste liikuriks oli elektrimootor, mille see läbimõõt, selline läbimõõt oli 56 sentimeetrit. Siin läbimõõt on kõiges 7 sentimeetrit ja selle sees, kus juures seal oli veel igasuguseid muid süsteeme, aga nüüd on kõik kolm ühes. Mis see kolm ühes on? Esiteks see sama konstruktsioon on voolu edasi viia. See on ka liikumise tekitaja magnetväljadega ja see on ka pidursüsteem. Nii et sellega on lahendatud terve rida küsimusi ära ja sellega on ratsionaliseeritud tugevalt seda hinda. Ja vaadake, selle välja töötamine, just selle projekti ja unibussite tarbeks on loonud sellised kokkuhoiu momendid, et kui projektiliselt projekt äriprojekt, ökotehnopark, tema maksumuseks, projektiliseks maksumuseks oli noh, cirka 300 miljonit dollarit. Noh, 290 millegiga. 300. Siis üle kolmandiku on see juba vähenenud. Ja eelkõige sellepärast, et kui näiteks kiirustrass, mida ma näitasin, tema katsetus oleks nõudnud 45 kilometrit sellist noh, teeme, katsetrassi, et saaks kiirendada, katsetada kiirust ja pidurdada, siis selle ratasmootori leiutus on võimaldanud seda minimiseerida 15 kilometri peale, ehk siis kõik need režiimid ära katsetada 15 kilometri vahemaa peal. Ja mida see tähendab majanduslikult? See tähendab seda, et jämedalt 30 kilometrit ei ole tarvis enam ehitada. Aga mida see tähendab rahaliselt? See tähendab seda, et sellise trassi ühe kilometri ja üldse Skyway selline ühe kilometri rusikareegli ka võetuna hind on 2,5 kuni seal 7 miljoni, no võtame 2,5, võtame kõige väiksema 30 korda 2,5 on 75 miljonit. Ehk siis äriprojektist kukkus ära 75 miljonit kulusid, mis oleks pidanud teisel moel tegema. Ja teistpidi on veel see, et ka nende mootorite hinnad on langenud või noh, ütleme, neid läheb vähem ja sellega on saavutatud märksa paremaid ütleme, näitajad kiiruse ja energiakulude poole peal.
Nii et sellised kokkuhoidja on tugevalt, tugevalt. Nüüd lähme edasi. No, siin on näidatud, et, et millised on perspektiivid Euroopa riikides, London, Berliin, Moskva ja edasi kuni Tokioni. See on, ütleme, miljardi euro eest on eellepinguid, kavatsusi, kavatsuste protokolle. Venemaal on tohutult trasside suhtes sellised eelkokkuleppeid. Nad on suhteliselt vesised, aga küsimus on selles, et kõik on selle taga, kui algab selle ökotehnopargis sertifitseerimine, siis kõik asjad hakkavad märksa kiiremini edasi liikuma. Ja ühel järgmistest webinaaridest ma teile räägin, mis ja kus ja kuidas toimub. Nii et täna on noh, ütleme, hästi palju soovijaid tulla. Ma lihtsalt räägin teile, et 23. ja 24. aprillil toimub Marina Gorkas siis selline kogunemine. Saab jälgida ja vaadata. Seal on siis näidatakse, kuhu on jõutud, mida oleme sertifitseerimise alg etapil seal, kes oli sügisel oktoobrikuus, seal oli 0 kilometri paigutus, kevadel oleme, aprillis oleme siis sertifitseerimise alguses. Nii et tohutult on aeg ja töö on edasi läinud, istutame seal puid ja siis on ka konverents ja saab vaadata ja tahtjaid, kes tahavad sinna tulla juba ametnike poole pealt on tohutult palju. Ja pigem käib jutt praegu sellest, et kuidas seda piirata. Nii et igalt poolt, aga need on peamiselt, kus on siis ütleme sellised maha pandud mingisugused eellepingud. Meid soovitatakse, no soovitavad, no need on rohkem sellised Venemaal tuntud inimesed, prognoosijad ja analüütikud on siis Diljagin, Mihail Hazin on ka Eestis käinud korduvalt. No, Svirinovski on kunagi käinud, ta on omapärane selja, aga toogi on kiitnud ja endale selgeks teinud, mis on Skyway. Endine transportiminister ja kuberner Morozov toetab ja on selle asja pooldaja ja nii edasi. Nii et sellised on siis lood. On olemas ka võimalikud investeerimise paketid ja ütleme niimoodi, et see ei ole minu tänane teema, ma sellest praegu ei räägi, ma pärast lühidalt räägin sellest, kuidas seda saab teha. No, loomulikult siin on mööda lastud võimalused. No, ütleme, Google on selline hästi hea näide, kus investeeriti, no meil on ka täna hästi hea võimalus, kui me ühe investeerime ühe dollari ja vastu saame tagatiseks, ma pärast räägin sellest natukene, meil see investeerimise ja tagatiste skeem muutub nüüd natuke tsiviliseerimaks ja ühe dollari eest siis antakse tagatist 300 kuni 600 dollari ulatuses aktsiatena, see on tõsine sõna ja ütleme niimoodi, et on ju sellised võimalusi olnud ka siin nendes Apple projektides, Google projektides. Näiteks Apple projektis oli niimoodi, et investeeringu 8 taalane investeering tähendab kasvas 36-38 aastaga juba noh, ütleme, miljonitesse. Ja inimene, kes üks kaas asutajad, kellel oli 10% ja ta selle lunastas välja sealt, läks sellest projektist välja, Apple projektist, läks välja 800 taalaga 10%, siis tema selle väärtus on sisuliselt, noh, ütleme niimoodi, miljardites täna 10%, see on mitmeid miljardi. Nii et see on niimoodi ja noh, mõne räägitakse veel sellist asja, siin üks meie kolleeg, kes esines Inglismaal, siis seal tõusis püsti üks noh, noor inimene ütles, et teate, et ega see ei olegi muinasjutt, et ma isiklikult ja meie kaks perekonda oleme, elame sellest, mida, mis sai aktsiatena meie vana isa, kes ehitas
Londoni maalust raudteed ja korra kuu palk anti nendele välja aktsiates. Ja tollel oli nii palju nutikust, et ta ei hakanud neid aktseid välja vahetama palga vastu. No ei olnud lihtsalt palka ja anti tagatisena need aktsed töötajatele. Ja täitiski need aktsetena. Sai kuidagi üle, siis sellest aktseta paketist, ehk siis oli üks kuu palk aktsetena. Neid oli märksa rohkem loomulikult, kuna see oli tagatis täpselt samuti nagu meiegi täna saame. Ja täna juba teist põlvkonda kaks pere elavad sellest tulust, mida saadakse nende aktsete abil või nende aktsete tagant ütleme dividende, iga aastaseid dividende. Ja nad tegelevad sellega, mis on nendele meelepärane ja ütleme sellised peamised elulised kulud katavad kõik saadud dividendidest ja ülejäänud siis on nendele lisa sellele. Nii et asja on suhteliselt tõsine ja ka meil on päris huvitavad perspektiivid. Kuid asi on suhteliselt, kui ma rääkisin ja olen rääkinud, et projekt oli ülimalt riskantne, riskid olid kõrged, kus juures olid ka materiaalsed ja ajalised riskid, siis iga sammuga, iga edasi liikumisega, nagu te näete sinna sertifitseerimise poole, materiaalsed riskid kahanevad, võivad ütleme niimoodi, et paika jäävad ajalised, eks mis on ajalised, siis ütleme, et midagi toimub, ütleme, mitte või saab valmis mitte kahe kuu pärast, aga kolme kuu pärast, aga võib ka niimoodi olla, et midagi saab ka varem valmis, nii et sisuliselt sellised ajanihked võivad olla ja neid võib selliseks riskifaktoriseks pidada, kuid mitte eriti juba majandusliku. Ehk teisi sõnu juba selle aasta teisel poolel kavandatakse alustada sisemise elektroonilise börsiga Skyway firmade peafirma, ehk siis Skyway, ma pärast räägin seal, mis firmad need on süsteemis ja on võimalik kellel on tarvis juba katsetada, mis siis on selle ühe aktsia tegelik sisemise turu hind. Nii et ajad ja asjad liiguvad edasi. Nii, sellega me praegu lõpetasime ja ma võib-olla praegu teile siis räägiks sellistest asjadest nagu millele ma olen viidanud, aga ei ole eriti rääkinud. Seda me vaatasime ja siit te teate, mis asi see on. Ehk siis siin on meil kiirtrass, linnatranspordi ja kiirtranspordi katsetussertifitseerimisrada. Siin on siis, aga see on ütleme pealt sõitva ja alt sõitva. See on siis ütleme sellise rip, no ma ei teagi, eesti keeles ei olegi sellist terminoloogiat. Navisnoi, podvisnoi. Ehk siis siin saab, nii nagu ütleme, kui keegi käib suusatamas, siis need seal ripuvad sellised vagunid sõidavad, siis siin on sellised ripuvad on selle trassi peale, siin on siis pealt sõitvad. Ja see on siis kaubaveo, ehk siis kaubaveo trassi katsetusliin. Ja siin katsetatakse ka ja neid kerge transportiliik, ehk siis see on neljas transportiliik, nagu ma rääkisin. Ja nüüd tuleme, siin Junitski näitab, mis seal selle ekotehnoparki, kui palju neid puid, istikuid ja igasugused võimalike asju istutatakse ja see on tõesti üle 6000 eri liigi ja viljapuid, võimalike muid puid ja põõseid. Nii et see terve territoorium saab olema ülimalt kaetud. Siia tuleb Skyway eluloa allee, kus siis kõrvale tekivad võimalikud kujud ja nii edasi. Jala ja käejäljed. Siin on järved, kaks sellist, tiiki, võib-olla mitte järved, tiigid, kus siis on ka elundid, kalad ja muud asjad sees, et siis seal ka fikseeritakse selle trassi ja kõigi mõju nendele. Nii et asjale lähenetakse teaduslikult. Ja nüüd lähme edasi ja räägime sellest. Vaatake, nüüd on hästi oluline, see on vene keeles, aga ma teile eriti tähtis on eesti keeles kirjutatud, selle ma panin siia ülesse, on alla kirjutatud protokoll, ekspert nõukogu protokoll, siis Venema transportiministeeriumi ekspert nõukogu. Ja selle protokolli, see sai alla kirjutatud 11. veebruaril käesoleval aastal ja mida see tähendab? Siin on siis niimoodi, et ekspert nõukogu vaatas läbi
kõrgendatud innovatsioonilisi riigihankeid transpordikompleksis. Ja mis meid puudutab see, et viies lõik oli puudutas transpordi vahendite, ehk siis vaadati läbi kinnised aktsiaseltsi Strunnõi tehnoloogii, ehk siis ongi Strunnõi tehnoloogia, aga ma ei hakka tõlkima seda. Ja mis siis võeti vastu, informatsioon võeti vastu, et see tunnistati ja tunnist, mis on oluline, et tunnistati ja otsustati, et tunnistada see süsteem, Skyway transportisüsteem innovatsiooniliseks. See on sisuliselt roheline tee ja avati uks osalemiseks kõikides võimalikud riigihangetes selle innovatsioonilise tehnoloogiaga. Kuid tingimuseks on sertifitseerimine jällegi. Ja Junitski, kui ma temaga vestlesin, ta ütles niimoodi, et tead, et vaada, ukse avas see, et käib ehitus ökotehno pargis, et valmistatakse ette sertifitseerimist. Kui ma ütlesin, et ei ole ühtegi senti üheltki riigilt saadud selle jaoks, siis inimesed said aru, et asi liigub tõsiselt edasi. Ja teine punkt siin ütleb sellist asja, et soovitada selle kinnise aktsiaseltsi Strunnõi tehnoloogia täiendavalt esitada projekt konkreetse lahenduse jaoks. Siin ei ole kirjutatud mille jaoks, aga sisuliselt on mõeldud seda, et Moskvas ehitatakse või no, praegu on austatud nõnda nimetatud maapealset ringtee ehitust siis monorelsi tehnoloogia baasil. Aga on saadud aru, et see on kümnetes 20-30 korda kallim, kui on Skyway tehnoloogia ja eraldati või noh, praegu valmistatakse ette projekti, kus siis 5 kuni 15 kilometrini ühe radiaalse trassi ütleme, rajamist alustatakse selle projekteerimist ja eelprojektide tegemist ja siis teda kui pilootprojektina selle kasutamist ja sertifitseerimist juba konkreetse liiklustrassi peal paraleelselt sellega, mis toimub seal Minski lähistel Marina Gorkas. Ehk see on ka tõsine sõna. Nii et meil isegi võib tekkida võimalus selles projektis investeerijatena ka osaleda. Nüüd vaadake, tähendab, ilmselt võtab veel aega natukene selles elektroonilises kabinetis, aga lähiajal hakkab toimuma selline süsteem, et investor annab investeeringu, tähendab Skyway Capitali või siis RSV Systemsi kaudu firmale, kes on peatöövõtja selles ökotehnopargis ETP, see on see ökotehnopark, aga eesti keeles oleks see ökotehnopark. Ja investeering liigub siia sihi päraselt, noh, sihilikult. Aga vastu ta saab käendajalt, Junitski Corporationil, saab aktsiatele käenduse, aktsiatena pant garantii on aktsiad. Ja nüüd küsimus on selles, et inimene, see ei olegi ostmüük, aga see on niisugune normaalne, tähendab investeering pandi tagati või tagatis pandina või tagatis pandi baasil. Ja inimesel on võimalik investeerijal otsustada, ta võib, tal on valik, kas ta kohe kasutab seda panti ja see võimalus on lepingus olemas või ta ootab ja ootab, et saab 2,5-3 aasta pärast tagasi selle investeeringu ja mingisuguse tulu, kui see sille selleks ajaks tekib. Ja loomulikult, noh, igal juhul suurem osa ja praktiselt on huvitatud, et ikkagi materialiseerida kohe oma investeering ja selle jaoks me seda ka teeme. Nii et see võimalus on siin täitsa olemas. Aga oluline on see, et see investeering selgelt läheb just siia ökotehnoparki selle firma Globo Transport Investmentsi kaudu. Ja aktsiad antakse Eurasian Rail Skyway Holdingu aktsiad. Ehk ma hiljem räägin, mis aktsiad need on, aga mis veel investeerija näeb? Ta näeb investeerimisleping tagatisega plus projekt ja äriplaan. Seda saab vaadata ja noh, isegi noh, jälgida, mis ja kuidas ta on. Maa rendileping ja krundi või maa ja ehitusluba, objekti pass, maa eraldus, selle, selle, selle noh, dokument,
töölepingute pakett nendega, kes seal ehitust teostavad. Ja loomulikult veel sellel veebilehel ja kabinetis on võimalik jälgida, kui palju millisesse objekti või kui palju on üldse investeeritud ja kui suur protsent kogu projektist on investeeringud juba kogutud. Nii et need asjad muutuvad üha läbipaistvamaks ja ütleme, Euroopa ja maailma reeglitele vastavaks. Nii et asi liigub edasi. Ja nüüd vaadake, tähendab, mis me siin omame. Vot siin on nüüd niimoodi, et kes ja kui palju millised aktsiad omab. Sisuliselt on kogu selle tehnoloogia intellektuaalse omand hinnatud jämedalt 400 miljardi taala ulatuses. Ta oli küll hinnatud Inglismaa Londoni kohtu poolt määratud ekspertide poolt 400 miljardi naela ulatuses, aga see tehti ümber, kui mingi Inglismaalt minema, seal olid omad põhjused ja sisuliselt see selle baasil on tehtud Global Transport Investments, ta on loodud suur aktsionäride jaoks ja tema see 400 miljardit on siis kujunenud välja niimoodi, et seal on A-aktseid 70%, need on lihtaktseid ja B-aktseid on 30%, need on siis privilegeeritud aktsed, mis garanteerivad 20% sellest saadud tulust nende suunamist dividendide saamiseks. Ja see tähendab seda, et meie, kes me saame tagatiseks aktsiaid, me saame selle firma aktsiadeks siis Eurasian Rail Skyway Systems holdingomasid, tema aktsiakapital moodustavad need 15% võt nendest aktsiatest. Ehk siis pool nendest aktsiatest 15%, ehk 400 15% on 60 miljardit dollarit on siin aktsiaid. Ja Skyway Capital on üks platformid, kes siis on agendina pakub ja seda teenust, et saab võt seda investorist, kuni siia need rahad peaks jõudma ja jõuavadki. Ja nüüd, kui me vaatame, Uniscorp omab kõiki neid 70% aktsiaid ja 12% nendest aktsiaidest. Ja kõigile teistele, kaas arvatud on siis teistele, kes seal on, on määratud 3% kõigest neid privilegeeritud aktsiaid. Ja sisuliselt Eurasian Rail Skyway Systems Holding, see on firma, tema põhitegevus, põhikirjaline tegevus on väike aktsionäride huvide kaitsmine ja aktsiate haldamine. Ehk tema hoiab neid aktsiaid ja muud majanduslikku tegevust tal ei ole. Mida see tähendab? See tähendab seda, et kui ja millal Global Transport Investmentist tulevad need 20, nõnda nimetatud teatud summast saadud dividendideks siia sellesse firmasse, siis nad kõik kuuluvad jaotamisele nendele aktsionäridele, kes omavad selle firma lihtaktsiaid. Ja see on tõsine sõna. Ja need vahendid juba esimene selline projekt on siis Ökotehnopark, see on 300 miljonit ja tulemas on veel teisi mitmeid Ökotehnopark või igasugused võimalike projekte, aadressprojekte. Ja kuna Global Transport Investment osaleb kõikides maailmas tulevaste äriprojektide, siis aadressprojektide peatöövõtjana, kuna ei saa anda teatud tehnoloogiaid käest ära, siis see tähendab seda, et kõik tulud, mis kuuluvad jaotamisele, või kõik tulud, mis lähevad jaotamisele, nendest kõigepealt elaldatakse 20% ja need antakse siis nendesse firmadesse kahte ja kaas arvatud eelkõige Eurasian Rail Skyway Systems Holdingusse ja see tähendab seda, et tekivad vahendid dividendide saamisel. Ma ei luba teile, et see on homme, ma ei luba seda teile, et see on aasta pärast, aga võib eeldada, et lähiaegadel see saab toimuma. Millal see on?
noh, võib oletada, võib prognoosida. Ja ütleme niimoodi, et maailma praktika näitab, et kapitaliseerumise periood on vähemalt 3-5 aastat, kui kõik need projektid hakkavad hoogu ja vahendeid koguma ja siis hakkavad tõsised dividendid juba tulema. Kus juures seal on, noh, täna see webinari ei ole, see ei ole teema, aga siin on tugevalt kaitstud väike aktsionäri. Nii et kulla sõbrad, kes ei oma veel neid aktseid ja on kuskil seal Skyway Invest Groupis, viigis, nagu seda nimetatakse, siis ma soovitan siiralt maksimaalselt teha kõiki liigutusi, et legaliseerida või noh, teme kätte saada ja saada omanikuks, aktsiate omanikuks, mitte mingite lubadustega, nii nagu seal varem me siin üritasime igasugustes koolitusprogrammides, nende oma rohteme soetamises osaleda nii edasi, kuna see tahtmine oli suur saada aktsionäri loomulikult. Nii et liigume edasi. Ja siit siis, noh, sisul, et siin ei ole midagi enam olulist, ma veel paar sõna tahan öelda. Noh, näete, siit me näemegi, et Global Transport Investment siis on tulevaste kõikide äriprojektide ja esimene on siis Ökotehnopark, mida nimetatud, noh, investeerija, üks investeerijaid. Sellised on siis lood, kulla sõbrad. Ja nüüd lõpuks ma räägiks teile siis paar sõna, kuidas registreerida uut inimest oma meeskonda. Kes teab, istub ja vaikib ja ei räägi naabriga, kes ei oska või ei tea, see vaatab ja kuulab ja kui on pärast küsimus, neid saab esitada. Kuidas kanda raha oma arvele? See on teine küsimus. No, näete, ma teen suuremaks praegu natukene selle loo, et kui sa oled juba registreerunud, siis logi parooliga oma lehele ja kliki, näete siin, instrumente partnera. Need asuvad, vaadake siin. Siit saate siis, see on siis esimene selline ristike pluss, on siis instrumente partnera, selle saad kätte ja saad teatud pilt tuleb ette, eks ole. Järgmisena on, tegid selle ära, järgmine samm on siis see, et on olemas alamenüüs, leiad sealt veel referaalne ja sõuki. Referaalne sõukadega tuleb välja, siin ei tulnud midagi, tuleb välja selline tabel, näete, tuleb välja selline tabel, kus on siis näha, suuremaks, kus on siis näha, valid selle ja kopeeri, ehk siis teine või kolmas on siis, ütleme kolmas, need on, tegelikult on nad kõik samad, mina kasutan seda teist, aga noh, siin on mulle pakutud väljas kolmas, võtad selle, eks ole, ja sellega lähed siis edasi. Valid selle ja nüüd on lehel avanenud neli võimalust, valid alt teise lingi. Valisid selle ära, lähed edasi, kleebid selle siis vastava brauserisse üla ribasse ja vajuta enter. Vajutisid enteri ära, tuleb sulle välja selline registraatse cheers. No me neid ütleme ei kasuta. Mina kasutan ainult, ütleme, seda, panen siia oma e-maili või noh, inimene paneb siia oma, kes registreerub, eks ole, või kelle sa registreerid, registreerib siia oma e-maili ja vajutab registreerivad sa sellele nupule siia. Nüüd, kui on see selge, ma loodan, et on, lähme nüüd vaadata, kuidas raha arvele kanda. Kuidas raha arvele kanda? Noh, oled ära registreerunud, nüüd on õige aeg rahakest peale kanda. Siin on banking, ma teen suuremaks. Siin on banking, võtad selle, vajutad bankingu peale. Raha oma arvele kandmiseks vajutad banking. Seejärel avaneb alamenü ja selleks on paponit shot, ehk siis täiendada arvet. Paponit shot, näete. Ja avaneb makseleht. Paponit shot. Siin ei ole seda avatud. Lähme edasi. Paponit shot. Vot see avaneb selline leht summa suurus. Seal on siis ütleme sellised pildid. Noh, need, kellel veel ei ole midagi, siin on igal pool nullid.
see, kes on seda teinud, tal olid sellised summad seal. Summa paponeeni, ehk siis täiendussumma, siia paned selle summa, mida sa tahad arvele kanda. Ja paned siia, klikid siia, et paponid, ehk siis täita see arve või see, noh, teeme minna edasi selle maksuga, makseteostusega. Mis edasi toimub? Edasi siis seejärel avaneval real näed sellist asja, näiteks, et kui tahad panga ülekandega kanda, eks Swift ülekandega, see liigub 1-5 päeva, see on panga ülekanne. Ja teine võimalus on siis Visa kaardiga, mis on siis ütleme kogu maailm ja on olemas ka Venemaa ja Baltikum. Siin on komissioni maksud mingisugused olemas, eks oleks krediitkaardiga on veel kaks, siin teist kolmandat ei ole. See on üle maailma ja see on siis Eesti kaasarvatud on siin ka võimalus. Ja seoses sellega vajutad siis, no siin on nad kirjutanud, mis on levinud. Ja sellega siis validki teatud süsteemi. Ja lähed edasi. Avaneb. No, siin ei olegi enam midagi tehtud. Enam meil ei olegi, siit on kõik lõpp. Pilti enam ei ole. Ja siis teostadki selle tegemise arvutuse. No ütleme sealt viib pangast läbi, seda ei ole siin näidatud. Sealt juba on näha, mida seal pank pakub. Loomulikult on oluline, kui teha kaardiga ülekannet, siis on oluline, et oleks kaardil võimalus kasutada rahvusvahelist arveldust. Ütleme, Swedbankis on seal teatud piirangud ja on olemas ka teatud piirangud ka Swedbankis. Nii et nii see protsess, kulla sõbrad, liigubki. Kas on küsimusi? Mina praegu hakkaks lõpetama selleks korraks. Kui keegi tahab küsida, küsige. Kui ei, siis ma kutsun teid kõiki ja kaasarvatud teie lähedasi ja sõpru ja keda iganes meie järgnevale seminarile, mis toimub sellel laupäeval. Seal samas Euroopa hotellis ja esimene osa on siis venekeelne, kell 12 algab ja peale kella 1.05, 1.10 maksimum algab eestikeelne osa, kus me ka räägime aktuaalsetest küsimustest, aktuaalsetest asjadest. Ma võin nii palju teile praegu veel lisaks öelda, et protsess on praegu hästi hoogsalt arenemas tänu sellele, et Venemaa transportiministeerium on sellise oma ekspertkomissioni või ekspertnõukogu otsuse teinud ja ma ise olen praktiliselt terve nädala vastanud siin võimalikele küsimustele, mida kõiki küsitakse Venemaa pealt, Lätist, Leedust, inimesed on elavnenud. Nii et protsess läheb hoogsalt edasi ja see annab indu meile selle suunas tegutsemiseks. Nii et tänan teid tähelepanu eest ja taas kohtumiseni sellel laupäeval, ehk siis 5. märtsil peale kella 1 Euroopa hotellis. Kas on küsimusi, kirjutage siia, ma oskan lugeda eesti keelt. Kui küsimusi ei ole, siis saab küsida sealt. No ei paista olema, ma enam võib-olla siis siin ei hakkakski teile näitan veel kord. Teen teile käega hüvasti ja taas kohtumiseni. Soovin teile head nädala jätku, tugevat tervist ja edasi jõudmist. Edu teile ja teie peredele. Nägemist! Argo, sullegi tänu, et sa osalesid siin.